Kamu kerja nggak pulang-pulang toh yo. Sabar ya Pur, Pur, Pur. Salim kemana ya, Tis? Kamu mah aneh, Pur. Aneh kenapa? Kalau ada Bang Salim, berantem terus kayak kucing sama anjing. Kalau nggak ada, ditanyain. Pur, kalau kata bapak saya mah, itu kayak judul lagu. Benci tapi rindu. Gue kan nanya doang, Sutisna. Iya, saya tahu, Purno. Purnomo! Update. Cancel. Ini kopi lo, Lim. Iya, Nyak. Makasih ya, Nyak. Motor lo belum kelar juga di bengkel. Ya, halo. Apa? Motor gua udah beres. Berapa duit semuanya? 800.000. Aduh. Kagak bisa kurang apa? Ya udah dah, ntar gua ke sono. Iya. Apaan 800.000? Entuh, Be. Harga spare part motor yang kemarin dibenerin, Be. Bagi duit dong, Be. Iya. Duit mulu. Dari pertama lo dateng sampai gini hari, kagak diberhenti-berhentinya lo minta duit sama gua. Ada apa lagi sih, Be? Kok ngomel-ngomel melulu? Anak lo tuh minta duit lagi buat motor. Memangnya butuh duit berapa? 800.000 katanya. Ya elah, anak cuma minta duit segitu. Kasih aja kenapa sih, Be? Duit Babe kan banyak ratusan juta di bank. Iya. Bos mau jalan sekarang? Iya. Kenapa lo nanya? Tidak kenapa-kenapa, Bos. Semoga pertemuannya sukses, Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Pak Jana, apa kabar? Baik. Ini Babe Naim. Oh, Babe Yang mau beli mobil ini. Oh iya. Saya Jana, Pak. Nih, yang punya mobil ini, Be. Naim. Iya. Mobilnya bagus ya, mulus, imut kayak gua. Oh iya, Be. Silakan, Be. Langsung dilihat dulu, Be. Oh, boleh. Kali aja Babe cocok. Silakan, Be. Iya. Ineke, Ineke. Kamu kerja nggak pulang-pulang toh yo. Sabar ya, Pur, Pur, Pur. Gimana, Be? Mobilnya masih bagusan, Be? Gimana, Run? Mobilnya cakep, Be. Bodinya mulus. Ya udah, bismillah. Gua ambil dah. Alhamdulillah. Kalau begitu, Be, kita bertiga tinggal ke bank. Transfer, Be. Iya. Tapi kesananya pakai apa? Be, jangan bingung, Be. Babe langsung pakai mobil ini aja, biar Babe langsung ngerasain. Betul gak, Pak Arun? Iya. Iya dah. Silakan. Gua di depan ya. Iya, silakan, Be. Kenapa nih, Tis? Lagi kangen sama Neng Ineke katanya, Jak. Pur, kalau gue jadi lo, gue samperin lo ke Senayan daripada makan hati. Tuh, dengerin ojak tuh. Beneran, Jat? Iya, tapi lo pulang dulu mandi, ganti baju, pakai parfum, baru ke sono. Tuh, dengerin ojak tuh. Emang kalau gue pakai pakaian begini kenapa? Ya kan di sono lagi pameran. Kalau lo begini, bandinginnya jauh, ke langit sama bumi. Tuh, dengerin ojak tuh. Lu dengerin. Temen lo lagi galau nih. Tuh, dengerin ojak tuh. Ani. Bang Udin. Kenapa yang nongol cen-cen lagi? Soalnya Aninya lagi pergi kerja. Kerja di mana? Di jauh, Bang Udin. Ada pesan nggak? Nanti aku sampein ke Ani. Kagak usah. Mat. Pak Odi. Main catur yuk. Enggak, Mot. Saya mau tanya, kamu punya obeng nggak di rumah? Obeng? Ada. Tapi mesti nari dulu. Ya sok, nggak apa-apa. Ambil sana, saya pinjem. Oke. Tapi jaganya caturnya jangan sampai dipindah-pindahin. Tenang, Mot. Tunggu ya. Ojek, Bet. Tidak, kakak. Beta cuma dekat saja. Uluh, meni lama pisan atuh, Mot. Saya lupa naruhnya di mana, Podi. Jadi kudu nyari-nyari dulu. Pas obengnya ketemu, emak saya ngasih tahu kalau ayam saya lepas dari kandang. Jadi saya harus ngubur ayam dulu. Ya udah nggak apa-apa. Sini saya pinjam obengnya. Emang buat apaan, Podi? Saya teh mau nyervis kipas anginnya Mas Rojak. Saya ikut dong. Ayo. Halo? Sayang, kita sudah ada di depan rumah ini. Lagi di mana? Oh, toko paket. Ya sudah, kalau begitu nanti sebelum berangkat kerja, kita mampir ke rumah Ani ya. Mantap dah. Gimana, Be? Masih mulus kan? Mantap dah. Oh ya, Be. Surat-suratnya udah lengkap, Be. Di dalam mobil ya, Be ya? Iya. Oh iya, bentar. Oh, makasih Pak Jana. Iya, sama-sama. Apaan tuh? Komisi buat saya, Be. Beli lu ah. Kalau gitu, kita pamit ya Pak Jana. Oke, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih. Iya. Pamit ya. Iya, Be. Selamat menikmati mobilnya, Be. Ya. Hati-hati di jalan, Be. Kode udah biasa betulin kipas angin. Kalau biasa sih enggak, Mot. Ya mudah-mudahan aja bisa tuh. Wah, kenapa nggak coba buka usaha servis aja? Memangnya buka usaha servis teh nggak butuh modal. Modal apaan? Kan cuma butuh obeng. Itu juga boleh pinjem. Halo? Ya, Nih. Ada barang yang harus diambil lagi? Oh, di mana? Aku sebenarnya baru sampai sih. Oh, ya udah aku jalan lagi deh. Sekarang jam berapa sih? Sama kayak kemarin lah. Kemarin jam berapa? Ya sama kayak sekarang. John, lo mau gue timbuk sama sendal apa gue panggil nama KTP lo? Aku pilih pergi aja lah cuy, move on. Ini kabel buat apa ya, Mot?